Tej qhov no ces ho rau rau siab kawm ntawv xwb ho tsis kawm tus dab tsi kiag. Yog koj tsis kawm tus dab tsi kiag koj ho tsis paub lwm yam dab tsi kiag. Yuav yog koj tau raws li lub siab xav no ces koj thiaj li muaj noj muaj haus. Yog tsis txawj li ntawd, tsis tau raws li koj lub siab xav ntawd ces koj cia li ua ib tug neeg khaum kuv cia, tsis muaj nuj nqis dab tsi thiab. Koj kawm siab npaum cas los siab, tab sis koj tsis muaj ib nyuag qhov kev txawj kev ntse txawv tom tej kiag. Xws li niaj hnub no muaj ntau leej tub txawj tub ntse ntag, tsis paub ua lav noj, tsis paub ua noj ua haus, tsuas paub hlab mis thiab kib qe xwb. Twb tsis hais yuav mus ua noj kom qab qab kom txaus luag noj nyob ham tej na. Tub txawj tub ntse lawm. Li no mas tib neeg no yuav tsum nrhiav kev txawj kev ntse lwm yam puag ncig yus thiab. Kos las nis kuv kawm kawm siab tiag, kuv kawm ua nais khu tiag, tab sis kuv ho thov txog qhov twg los kuv tsis tau qhia los kuv tsis txhawj. Tej zaum kuv keej ntawm qhov cog txiv xyoob txiv ntoo thiab. Tej zaum kuv keej ntawm qhov yug qaib yug ntses, yug tsiaj loj tsiaj me lwm yam thiab. Kuv muaj qhua Hmoob paub thiab na. Tsis txawj li ntawd kuv txawj kev cai dab qhuas thiab. Ua li cas los ua ntiaj teb tib neeg tam sim no, kom luag npuaj teg rau yus thiab mas kom luag qhuas yus, tsis qhuas ib yam los kom luag qhuas yus ib yam thiab mas. Ua li no mas thiaj tsim nyog yog ib tug neeg hob dab nyob rau nyuj tshiab. Hais li no ne, yawg Tooj Ntxawg no keej heev ne, paub txhua yam ne, kuv tsis paub, tab sis kuv qhia kom txheej hluas tom ntej no yuav tsum npaj yus tus kheej zoo li ntawd. Nyob li peb tiam niaj no na, tsis txawj ib tug ntawv kiag, twb tsis paub lus Nplog kiag, peb mus ua kam mus coob npaum cas lawv txais tag nrho, tsis seem kiag mas tsis muaj kev txawj kev ntse, xuas zog tsoo los lawv yuav tag nrho. Tab sis tiam tis tam sim no luag tsis yuav qhov xuas zog tsoo lawm na, luag ho yuav lwm yam nrog. Yuav tsum txawj lus txawv teb chaws thiab ntau ntau qhov. Li no thov kom sawv daws rau siab saib xyuas tej me tub me nyuam mus kawm. Txhob cia tej me nyuam yaus mus ua si, mus poog rau tej pab tsis zoo ces liam sij puas tsuaj. Txhob tseg lub sij hawm rau me nyuam cia li loj dawb dawb xwb tsis txawj tus dab tsi li no. Txog hnub nyoog li cas yuav kom nws kawm tiav qhov twg, txog qhov twg yuav kom nws kawm siab npaum cas, qhov no thov kom cov ua niam ua txiv, cov ua niam laus tij laug yuav tsum pab txhawb pab rub tes kom cov me me no txawj ntaub txawj ntawv. Yog txawj ntaub txawj ntawv siab lawm ces koj mus nkag kam hnub twg tau nyiaj hli siab zog, niag uas tsis txawj kiag. Hais tib qho ze ze li no xwb los twb yeej tau lawm, twb tsis hais qhov yuav kav koj lub neej ntau ntau yam thiab. Yuav tsum paub hais tias ntiaj teb qab ntuj khwb no zoo li cas, tim li cas thiaj tshav ntuj, tim li cas thiaj los nag, thiaj li muaj lub caij ntuj nag, muaj lub caij ntuj no, li cas xob thiaj quaj, xob tua ne yog tua lub sij hawm zoo li cas. Li no yus paub nraim paub zam paub khwb. Ua li no mas yus thiaj li tsis mus ngwb puas tsav puas yam puas kaub kas nyob qab ntuj khwb no, puas tsav puas yam tib neeg tag tswv yim ces pov rau dab huv si. Qhov no mas nws tsis yog muaj qhov puav, yog yus paub zam ces nws kuj tau. Txhob mus ua li ntawd ces nws kuj tau. Qhov no yog kev txawj kev ntse nqua hu rau sawv daws. Yeej meem yoog yus tus kheej, Nplog hais tias fwb fo loj lom yus kom tsim nyog yog ib tug neeg tsim txiaj. Mus qhov twg txawm tsis txawj ntaub txawj ntawv los luag thiaj hais tias tus neeg no tsis yog neeg dog dig. Ua li no, pom tus me los luag zam qab ke rau koj, pom tus loj los luag tsa tes hawm koj thiab. Ua li no, koj yuav zaum qhov twg thiaj li tsim nyog hais tias, o, tus poj niam no nws muaj mas las nyab zoo, ua li cas los yog nws muaj txiv lawm. Koj tseem hluas hluas tab sis koj zaum qhov twg koj mus qhov twg, ua rau ntiaj teb tib neeg paub hais tias tus no muaj poj niam lawm, Hmoob hais tias laus lawm lawm, tus no paub tab ua li ntawd. Tsis txhob muab yus tus kheej mus ua dog dig. Koj twb muaj txiv lawm los koj tseem mus hais lus pleev, tseem mus ua dog ua dig, ua dev ua npua, ua dab ua tuag no ua rau luag seb yus tsis tsim txiaj. Txiv neej los tib yam li no, yuav tsum fwb phom yus kom lub xam khom ntawd luag lees tau na, lees tau hais tias yus yog ib tug neeg zoo rau thaj tsam ntawd na. Xws li peb tug Hmoob na, lub rooj txag twb yuav nkag hauv, lub qhov rooj twb yuav nkag hauv tsev los tiab vov, sev vov, puas tsav puas yam tseem ziab rau saum qhov rooj thiab. Tej qhov qhua twb yog chaw pw rau qhua lawm los tseem ziab tiab ziab ub ziab no, me nyuam khaub ncaws los quav tej los tso ntawm tej qhov no, luag hais tias kuv yuav kom txhaum loj loj mas tsis txhaum mas tab sis koj tsis yog khov khuaj vaj tha na tham. Yuav kom luag qias koj tej zaum luag kuj tsis qias, tab sis luag hais tias yus no tsis paub tab, tsis paub siab, tsis paub qis. Kaus mom yuav tso qhov twg, kaus mom tso nrog khau ua ke ne, tsis yog li ntawd kiag. Kaus mom mas ua li cas twb yuav tso kom siab zog. Khau mas twb yuav tsum tso qhov qis. Kuv txhais khau no, kuv xim zoo nkauj, kuv muab coj mus tso saum yees thab, nws tsis yog. Kuv daim tiab no tshiab tshiab li, kuv muab ziab kom siab siab, tshaj taub hau neeg, tshaj qhov neeg siab ntawd no kuj tsis zoo nkauj. Puas tsav puas yam, koj mus nyob qhov twg yoog qhov ntawd. Yus niag Hmoob tiag, yus tsis muaj txhaum tus dab dab tsi, tab sis luag, koj yuav tsum siv kom muaj nqis. Koj txhob mus ua neeg dog dig thiaj tsis xiam ib lub koob rau ntawd. Piv tias tej tug kawm siab siab los txog mus ua dog ua dig, ces ib tsoom neeg piv tias, ntsia mej yawg ntawd nws kawm siab siab los txog ua dog ua dig, ua tub sab ua tub nyiag, tsis txuag koob txuag moo li ntawd. Qhov no yog ua rau liam sij puas tsuaj, tsis ncaj tsis ncees rau lub teb lub chaw, rau zej rau zos. Li no yuav ua li cas ua ntiaj teb tib neeg no mas ua li luag hais, tsa hau los tsis txaj muag rau ntuj, nyo hau los tsis txaj muag rau av. Li no yus thiaj li nrog lub teb chaws nyob tau, nrog luag lwj haiv neeg uas muaj kev cai txuj ci ntaub ntawv txawv txawv nyob tau ua ke. Kuv xav nrog sawv daws tham hnub no mas kuv tham li no xwb. Muaj sij hawm paub ntsoov qhov puav kuj hais tau tshaj tshaj, tab sis kom sawv daws txhob tu siab, rau qhov hais tias txhawj txog peb Hmoob lub neej. Peb muaj qhov puav peb tseem yoog tsis tau tau luag lwm haiv neeg, twb tsim kho ntev 42, 43 xyoo no lawm, tab sis ntau ntau qhov peb ua tsis tau zoo. Cov tub txawj tub ntse tub xa dees li ub li no los qhov puav kuv pom hais tias tseem pheej muab tej niag tsis zoo kiag Hmoob ntawd coj los xa dees ua nam na. Mus thaij Hmoob lub tsev los tseem thaij cov niag tsev dab dab tuag ua xov nruab, chom cwb cees vau zab vau zuav xwb. Peb tus Hmoob kuj lawm deb heev lawm thiab. Txhob mus ua li ntawd, koj ua li ntawd koj xav hais tias koj ua rau kom luag luag lwb vas muab peb txoj kev ua neeb ntawd coj los ua tsaj dab tsaj tuag dhia mus dhia tuaj li ub li no, kev ua neeb kev mus nraum zoov tej no. Koj xav tias ua rau kom luag luag, tab sis ua rau luag lwm haiv neeg du thub koj haiv neeg, hais tias koj haiv neeg muaj txoj niag cai zoo li ntawd, nej tsis xam xis no ces luag twb seb koj tsis tsim txiaj. Hu ua Hmoob no ces luag twb muab koj seb tsis rau qis na. Kuv nrog sawv daws tham muaj